Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur sedaya dimanapun Anda berada. Ya, di video kali ini saya akan memberikan contoh ya. Contoh mengikir garaji pakai gerinda. Full pakai gerinda ini ya. Gerinda potong dan juga gerinda tinggu nipisne kayak begitu ya. Ini garaji ini aslinya tidak layak dipakai. Ini untungnya udah ndek dur, ada yang pendek ada yang tinggi gitu maksudnya. Ini saya potong, terus saya amplas ya, saya gerinda, saya luruskan maksudnya ya. Terus saya kikir ulang ini ya, saya kikir ulang menggunakan ya gerinda semua ini, mesin gerinda gitu. Semoga disimak prosesnya, cara mengikir di pakai gerinda begitu, monggo. Ya, ini jaraknya setengah senti ya, setengah senti gitu. Terus nanti kita gerinda pakai gerinda potong dulu ya. Habis itu nanti pakai gerinda biasa yang sudah dimodif begitu, monggo disimak mawon.
yaitu pakai gerinda biasa ya, yang sudah dimodif, yaitu di yes begitulah bentuknya kayak gitu, yang sudah dimodif kayak gitu. Mengikuti semua mohon sampai selesai biar tidak salah paham ya. Terus monggo.
Ya itu tadi videonya ya. Kalau kurang lebihnya mohon maaf ya, kalau kurang kerasnya atau kurang tajam ini bisa dipikir lagi, dihaluskan lagi pakai gerinda gerinda kikir biasa itu ya, gerinda manual ya, begitu ya. Dari saya ada kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.